Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meurumpok keulai ngon channel Hero TV, channel yang kamoe dedikasikan dalam berbahasa Aceh. Uroe nyoe tanyoe akan tabahas teuntang uroe meumeugang. Nyoe di barat geukheun uroe gét buleuen gét, leupek mak peugét han teumé rasa. Meunyoe i timu geupeugah uroe gét buleuen gét, timpan mak peugét han teumé rasa. Dalam kaitan nyoe, na ayah panton sidroe budayawan di Aceh nyang le geuteupeue masalah-masalah budaya ureuëng Aceh atau adat istiadat Aceh. Assalamualaikum, Ayah Panton. Waalaikumsalam warahmatullah. Jadi, masalah mak meugang nyoe seubeunarnya pakiban dalam khazanah budaya Aceh? Meunyoe takalon antara mak meugang uroe nyoe ngon mak meugang jameun, nyoe jiôh ka beda. Geutanyoe mak meugang kan na lhée goe. Mak meugang puasa, mak meugang uroe raya puasa, mak meugang uroe raya haji. Jinoe na lhée goe mak meugang. Tapi bak teumpat laén, nyan na teumpat-teumpat nyang memang hana meutu'oh pih mak meugang kiban. Mak meugang jameun nyoe bunoe, nyoe ureuëng-ureuëng gasien han geubi jak saho, tapi geuyue catat bak mukim, geuyue catat bak geuchik. Óh lheueh nyan, nan-nan nyoe geuyue kirém keunoe u istana bak raja. Raja bunoe barô geuseudiakan sie leumo, dub na ureuëng gasien nyang na lam nanggroe nyan, banmandum ureuëng gasien nyan geujak intat eungkôt sie. Tapi uroe nyoe, di peumeurintah geutanyoe, meunan ka toe ngon mak meugang, nyoe peue kheueh nan jih peujabat eksekutif atau legislatif, yaitu DPR nyan. Nyoe ka mulai bunoe tôb HP, óh lheueh beudôh jak Medan atau jak ho. Jadi sehingga di ureuëng gasien nyoe, sapeue han geuteumé lieh, sapeue han geuteumé meulakée. Na cit meujan-jan, nyoe jibi, teutapi jipeugah ureuëng gasien nyoe keu ureuëng muda. Kiban jipeugah keu ureuëng muda, iyue jak miseue bak peundopo. Geubeudôh gobnyan idéh Bireuen geujak lam Banda Aceh keunoe. Jak mita péng sie mak meugang. Trok keunoe dong meuuroe-uroe inoe ramé-ramé ureuëng, jok sidroe-droe, teuga sai jok 200 ribée. Ka habéh gobnyan geungkoh moto ngon geudong ngon segala macam, trok u gampông tinggai péng 50 ribée. Teuma nyan ka kon buet. Jadi makna jih, ata-ata nyang lagée nyoe uroe nyoe, nyoe lé peumeurintah nyoe ka jeuet geumita cara laén. Bék lé lagu nyoe, lagu peurunoe ureuëng Aceh jak meudahoe. Kenapa kon? Ureuëng Aceh nyoe, keutika gobnyan ka mulai geujak geumadé, nyoe cukôp hina, cukôp aéb bak syedara geuh. Nyang keujeuet jameun meunyoe na ureuëng geumadé nyan, nyan geujak syedara geujak tueng. Peue keuh ngon tangen, geujak tueng geupuwoe. Keupeue? Na bék aéb keuluwarga nyan, na bék malée keuluwarga nyan. Tapi peumeurintah jinoe jiyue geumadé. Malah kon tinggai iyue, ipeugah lom kantô-kantô geumadé. Hai peugadaian, berarti kan meugadai hai na bunoe. Ha, ipeugah. Itanyoe di Aceh bunoe tatam bék na tanya di peumeurintah ipeugah. Ya. Jadi nyan ban ka meutuka, ka meutuka take dia lé. Jadi harapan droeneuh ukeue sesuai dengan kekhususan Aceh nyoe, atau juga yang sejumlah ureuëng juga iteupeue bahwa Aceh memang punya anggaran yang besar setelah tsunami atau setelah konflik nyoe, setelah damai nyoe. Kan ipeugah nyoe hana, nyoe pemerintah ipeugah kan hana nomenklatur. Ya. Hana aturan, hana segala macam. Semesti kiban nyoe harus disikapi atau harus icok langkah-langkah supaya marwah nyang lagée droe peugah nyan. Nomenklatur nyan kan ata jih peugah. Ketika uroe nyoe ka jiteupeue jih hana, pakon han singoh atau di anggaran thon ukeue, nyan ipeuna. Bék gadoh jak payah na, mana ipeugah pane na. Ipeugah ngon na. Nyoe uroe nyoe taeu jasa perhotelan. Padub miliar. Jasa EO padub miliar. Oleh jasa pulo mulo sekian miliar. Meunyoe tapeusapat ata nyoe, tajok keu ureuëng gasien, nyan hana lé ureuëng gasien nyang susah. Teutapi di awak nyoe malah jipeugét péng nyoe keu péng-péng nyang hana munafaat, hana mubantu ureuëng gasien bacut. Nyang seuharôh jih bantu, óh lheueh ureuëng gasien nyoe bék ya tanyong bak BPS data ureuëng gasien. Ureuëng gasien nyoe tanyong data keudeh bak imum meunasah. Karena pakon imum meunasah nyang teupeue padub droe ureuëng gasien gampông nyan. Karena pakon gobnyan nyang weuek fitrah. Tapi meunyoe péng BLT, péng peue nyoe bunoe, nyan jibantah lé ureuëng. Ureuëng jeuet kheun, "Hai, ilôn pakon jeuet hana neubi péng nyan? Ilôn ka gasien cit." Tapi ureuëng han jeuet bantah keutika nyan jakeuet, keutika nyan fitrah. Han jeuet peugah, "Lôn ka gasien cit." Ha, neubantu. Ha, karena lôn gasien, han jeuet. Ya. Jadi, semesti jih pemerintah memang harus na program-program atau mungkin, ialah program-program untuk uroe-uroe meugang lagée nyoe, karena sesuai dengan kekhususan Aceh. Ya. Ya. Jadi maka jih bunoe, uroe nyoe bék lé yue jak ureuëng nyang keunoe bak pendopo geutanyoe. Tapi kirém péng padub nyang taneuk kirém keudeh u gampông, meunyoe takirém 200 man 200 troh. Tapi meunyoe uroe nyoe tajok 200 tayue jak keunoe, nyan tinggai péng 50. Berarti tindakan plueng atau peumati HP uroe meugang oleh para pejabat nyang mat-mat kuasa nyoe, nyan tindakan nyang pakiban, ya? Atau memang nyan tindakan nyang cit hana göt sagai. Ya. Jadi peukateun-peukateun nyan ka jeuet geuubah di ureuëng nyoe pih, bék lé meunan. Jadi ngat troh keudeh kiban geumupakat antara DPR ngon pemerintah. Ya. Pakiban geualokasikan dana, sehingga dana nyoe troh keudeh. Bék geupeuleueh keu péng peurjalanan gobnyan, bék geupeuleueh keu siwa hotel gobnyan, bék geupeuleueh keu EO-EO nyang peunoh peukeun usaha-usaha nyang urusan na weuek fee ngon gobnyan. Jadi beuleubeh geupeureumeun keu ureuëng gasien. Ya. Gét, ya, terima kasih banyak. Diskusi kamoe atau peugah haba kamoe sementara tentang menyambut mameugang puasa pada thon nyoe, thon 1442 Hijriah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.